Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 na ndatĩka 1, ndĩtawa ĩkĩo nũndũ wa ũselewa o vanini. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 3, mwai nĩ wa 7, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda amemba ma mbunge ya kaunti ĩno kana ma MCA kũlilikana watho woo kwĩ mwene nthĩ na kũeka kũvĩtya mawendi moo mbee wa ũthũkũmi. Mwandu Wavinya aineenea kĩwanzanĩ kya Tala Township kũya Matũngũlũ nĩwatũla mũtĩ amemba aa vamwe na spika wa mbunge ya Masakũ Ann Kiusya kwa kũselesya ĩtambya ya kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka ũyũ, vala waweta kana ũvalũku ũyũ nũtonya kwelelũkya ũthũkũmi wa mbunge. Jamani, ningajaribu. Wewe ndiwe number one kwa Kalonzo! Kalonzo State House. Kalonzo! Present here, please harakisheni. Ningependa kuambia Assembly ya Machakos, kama mnataka executive ifuate sheria, hata nyinyi mfuate sheria. Mnashinda mkithreaten ministers wangu mtawa impeach. Hauwezi, hata ukiimpeach mtu kama hana makosa, haiwezi kwenda mahali. Na hata mkiwa impeach, mimi kama governor, kama sitaki waende, na wananchi hawataki waende, hawawezi kuenda. Ama wananchi mnasemaje? Wao wanalilia, hao ujue ni matumbo yao wanalilia. Wanasema, kwanza budget, miradi ile nimewafanyia, ile miradi nimewafanyia ya budget, walipitisha budget ya 2025, 2026. Hizo kazi nishapatia watu wafanye hiyo kazi. Alafu sasa wanaenda kukaa kwa supplementary budget, wanatoa pesa ile project already zimefanywa. Kisheria, hiyo ni makosa. Na waende wasome sheria vizuri. Waende wasome sheria vizuri. Ukitoa kitu kwa bajeti, ile already imeshatumika, wewe mwenyewe, you will be held accountable personally. And then msome sheria vizuri. Na watu wa Machakos, huyu speaker sisi tulikuwa tunaona kama ni mtu mzuri. But Machakos people, we are sorry we brought you such kind of a speaker. I'm really sorry. Poleni watu wa Machakos. Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana watu wa Machakos. Lakini ukisaidia mtu, hata ukimpatia kazi, unampatianga na roho moja. Sivyo? Wĩte mwinanga mũndũ wĩa, anengiwe wĩa nĩ MCAs, ona ma Wiper, anengwa na ngoo yĩva? Ĩmwe. Anengwa na ngoo ĩmwe na andũ ma Wiper, atoloka athi Yuda. Atwaĩtwe kũu nĩ ĩvu yake. Onthe ala mekalĩtye matwaĩtwe no mavu ma kyaũ? Oh, ekai nĩmũtavye. Those are small whatever. Please, me, I don't have time for you people. Jameni. Twĩkĩlanĩlya kauntinĩ ya Kitui nĩ kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩkatĩ wa ũvonge wa kaunti wa executive na mbunge ya kaunti ya Kitui kũkonia waki wa maovisa kana maovisi ma ma MCA na mawĩkalo ma spika yu yĩwetwa ta syathela ĩtina wa mbesa kũvathĩĩwa mĩlati ĩsu nthĩnĩ wa budget ya kaunti ĩsu ya mwaka wa 2026, 2027. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaelesya ĩtambya yĩu, nake spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo ayĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo isu nĩsyamina kũthĩnĩkĩwa. Atongoi aa elĩ nĩmasya kana yu nĩmeũthũkũma kwa vamwe kwĩkĩĩthya kana mĩlati ĩsu nĩyaminũkĩlĩĩlw'a na ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui kwaĩla. Kĩla ward imwe nĩsyathela ĩvinda yu, ingĩ siyathela, na ĩla tũnasyokie August 2022, tũnakwatie imwe syathela, na lakini vo imwe mbũthũ ite nzelu. Na yu Namo MCAs na masakũĩtwe ward isu syĩ 40 methĩĩtwe mate na maovisi, na nĩ andũ moo nĩmendaa o kũmona katika maovisi ala me katika ward syoo. Twoona no ũseo tũtenge mbesa imwe wĩse kwĩthĩa nĩmaakĩwa maovisi asu. Kwoou nĩtwatenga mbesa mbĩanu sya kwaka maovisi asu 40. Twosa silingi milioni 85 ĩnaĩ katika budget ĩĩ ĩnavĩtũkie, na twongela ingĩ kwa mbesa ila twongelilwe, yĩla mbesa sya kaũntĩ syongelilwe, twosa ingĩ milioni 114, na twongelania isu syĩlĩ, twasya syakĩe MCAs maitũ nĩ kana makwate vandũ vaseo va kũtũmĩkĩa andũ maitũ na kũmaserve. Na mbesa isu sya maovisi syĩkĩwa katika County Assembly Service Board, nĩvo syiimplementiwa. Na maovisi asu, vamwe na ovisi ũla wa County Assembly tũwĩtaa County Assembly Office Block, methĩwa maisyaĩĩsw'a, mekĩũngamĩwa ũwakinĩ nĩ maofisa ala technical, maengineer, architects, quantity surveyors, ĩla nyũmba isu ikwakwa, o na vamwe na nyũmba ya speaker ĩla vilevile no ĩendee na kwakwa. Kũu twaneena ũu, twasya kana nũndũ wa kwia mbee ũthũkũmi wa serikali yitũ, nũseo mbunge na serikali tũkwĩkala vamwe, na nũkweli vanaĩ na ngusanĩsyo o nini sya kĩ-budget, na ĩndĩ ngwasya nĩ mũvea kwa gavana, nũndũ gavana tewe CEO wa county, nĩwonie nũseo tũkomane, tũneene na maũndũ ala manaĩ na wasiwasi twamatatũa. Na ngavana ngwasya kwa niaba ya andũ maitũ ma Kitui na kwa niaba ya MCA maitũ, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũongoza serikali yitũ nesa. Tũisonga na mbee nĩ kana ataalamu ma nzeve nthĩ yonthe na vaa Kenya nĩmaneena ũtonyekanu wa mbua ya El Nino kuma mwainĩ wa 10 kũvika mwainĩ wa Disemba ĩvindanĩ ya mbua nini. Mbua ya El Nino yĩwetwa ta yua na kũete wanangĩko wa malĩu, kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũtheu na ũima wa mwene nthĩ, vamwe na ũiiti, ũsũvĩĩku wa andũ na syĩndũ ta ũkui, katĩ wa ingĩ. Silikalĩ yĩweta kana nĩminĩte kũkunĩkĩla ũtonyekanu wa mbua ĩsu kua na kwambĩlĩĩlya kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu ungu wa wendekethyo wa kũthĩnĩkĩa mbanga wa National Disaster Management, na ũla ũnavĩtũkĩthiw'e mwainĩ mũvĩtu kwĩyũmbanĩsya El Nino nĩ kenda ndĩkatate kũũmĩsya ene nthĩ. That although in some parts of the country we have had depressed rainfall, in the short run, we do not expect to have a major food deficit situation, and therefore I think it's important that the country be assured that our food security is stable. However, in the spirit of preparedness and being ahead of time, we have received scientific information from the weather experts in Kenya and globally that later in the year we are likely to have enhanced rainfall in form of El Nino, which might affect a number of things, including food security, infrastructure, public safety because of floods and other things, and the supply chain of basic commodities. It may affect our public health situation and so forth and so on. For that reason, again, we want to assure the country that there is no need of panic, and we are engaged. All the ministries, department, agencies, all organs of state are engaged to ensure that in the event of the actualization of the prediction by the scientists, The country is prepared and we are not taken to surprise. We will ensure that we mitigate and take action to make sure that we do not have a disruption of civic order, we don't have disruption of movement of goods and services, we don't have public health concerns that could hurt the public good, and we'll also take preventive action in the traditional areas which are prone to mudslides and landslides and flooding. We'll take preventive measures, and should this happen, we'll take active measures to make sure that we mitigate on loss of human life and public safety concerns. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa mũonza twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket. Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na Wathanthatũ matukũ ana twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ĩkundi ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, KEPRO, yakwatanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwambĩĩsya mũvango wĩ mwanya wa kũthĩnĩkĩa kĩko na kũete ũtheu, mũvango ũla wolotete aseũvya ma syĩndũ ala makolanasya kĩko vamwe na kũĩkĩĩthya ũtheu kwĩ ekali ma kaunti ya Mombasa. Aineenea kũu Mombasa, mũũngamĩi wa KEPRO Elidi Wangechi nĩwaelesya mũvango ũyũ ta wĩna kĩeleelo kya ũmanyĩthya ala meseũvasya syĩndũ kana producers myamũlo ĩla maĩlĩte kũatĩĩa, vamwe na kwĩkĩa vinya ene ianda maũndũnĩ ma kũthesya mawĩthyũlũlũko na maũndũ ma kwaĩlya ũkwati. Circular economy from the manufacturer, the consumers, and the waste pickers. That's the circular economy that we really want to enhance within our stakeholders. And this is why it's important for us to push and have this consumer-led transformation project that we are pushing as KEPRO. So it's the impact that we really want to create and also drive compliance as far as EPR regulations are concerned. A lot of households in Mombasa, in Likoni especially, where we've seen it was very popular and people accepted waste segregation. So using that formula and with the help of KEPRO, where they want to do a pilot of 1,000 households, we want to try and push this even further. Waste collection imekuwa difficult na segregation imekuwa tabu sana ikifika kule kwenye dumping areas, na inakuwa sasa there's a lot of pollution. Toka hawa wameingia leo, wakatuletea pia na some PPEs na pia mafunzo zaidi ambayo yanaweza kusaidia hizi CBOs za upande wa kwetu kuweza kuanza kufanya hii kazi kuanzia manyumba. Tunashukuru kupitia KEPRO na pia nashukuru kupitia kwa county government ya Mombasa. Tuko partner na wao pamoja kwa ajili ya kufanya usafi katika mji huu wetu wa Mombasa. Na pia tunashukuru kwa ajili ya hizi CBOs wanaotuletea hiyo waste management. Tukiwa pale tunafanya hizo recyclables, tunapata kujua hizo kusegregate, kufanya hiyo sorting mahali pale, na at the end of the day hizo carton box zinakuwa tunapata kufanya mauzo mahali.